Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nuj Mov TV dua ne yom. Rov qab los ntsib kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum kuv tshooj YouTube no dua ib zaug ntxiv thiab. Es nyob rau hnub me ntawm no kuv tsis muaj dab tsi ntau thiab tsoom phooj ywg sawv daws, tab sis kuv tus kheej kiag hnub no kuv kuj muaj sij hawm los liaj zeev rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib. Ces kuv txoj video kuv tso ua ntej los lawm, nej sawv daws kuj pab saib coob kawg nkaus li. Ces hnub no tsis txhob dab tsi ntau lawm ib tsoom phooj ywg, peb nkag tua ib tseem zeeg nyob rau hauv Đậu Thế Kỷ sov. Txog rau rau Đậu Thế Kỷ uas yog hais tias thị trấn xưa, ces kuv tus kheej kiag nws kuj nrhiav tau ob rab phom uas txaus ntshai kawg kiag li. Ob rab phom ntawm no raws li peb pom xwb nyob rau saum tshav rog mas ob rab muaj ceem kawg kiag li. Tab sis kuv nkag kiag rau no ces nws kuj muaj ceem npaum nkaus li thaum nyob rau saum tshav rog uas yog peb ua tsov rog tiag tiag thiab tsoom phooj ywg. Tam sim no ces tsis muaj leej twg kav los txav ze kuv tus kheej kiag ne yom. Vim yog kuv mus kuv ib leeg xwb ces kuv lub maiv nws tsis tshua lab pes tsawg, ces kuv tsis ntshai txog ib tug npob rau qhov twg kiag na. Ces ib tug npob nws tab tom nkaum nkaum nyob rau sab tim no. Tus sab tim no ces zoo ib yam Pov Thoj xwb, Pov Thoj nws tso nws tej tub rog tuaj tua nrog kuv no, tab sis nws tej tub rog ua dev li ua dev, twb tsis txaus kuv muab nws daw hlwb kiag li ne yom. Ces tam sim no Pov Thoj yog tus tab tom nkaum sab tim no ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, nej sim saib kuv tus kheej tam li xob laim mam li mus muab nws ntsaig rau nej saib ne yom. Ces Pov Thoj nws kuj tso nws ib tug tub rog uas yog tua rab av dub nyob rau sab tod tua kuv heev kawg kiag li thiab. Tab sis kuv tus kheej kiag lawm kuv muaj kinh nghiệm ntau xyoo los ces kuv yeej tsis ntshai txog li ne yom. Tam sim no tus nyob rau sab tod kuj tua heev kawg kiag, ces Pov Thoj ib tug lwm tub rog kuj dhia ceev ceev los ces kuj tua heev kawg kiag li thiab. Tab sis Pov Thoj tus lwm tub rog nyob rau sab tod ho tua yuam kev nws tus tub rog ntawd tuag lawm. Ces kuv tus kheej thiaj li khiav los nkaum rau lub qab tsuas no. Nyob rau lub qab tsuas no kuj muaj cov phom thiab cov npov lus zoo kawg kiag uas yog peb cov tub rog tso tseg. Ces tam sim no tshuav kuv ib leeg uas yog tus yuav yog tus uas mus tawm tsam nrog Pov Thoj lawv pab tub rog xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Ces nej ho saib saib kuv tus kheej kiag ho yuav xws li zoo li cas, vim yog cov kinh nghiệm uas kuv kawm los tau ntau xyoo no, ces kuv kuj yog ib tug uas tsis rog ris kiag li thiab. Kuv kuj los muab tag peb cov mos txwv nyob rau lub qhov tsua no mus lawm, ces kuv yuav nce mus rau saum lub roob do hau mam li tua tuaj rau ntawm Pov Thoj cheeb tsam Pov Thoj nkaum na ib tsoom phooj ywg. Kuv ntseeg tias Pov Thoj yeej tseem nyob rau nram lub hauv paus ntoo nkaum rau nrad xwb, ces kuv mam li sim rau nej saib Pov Thoj tab tom rhia rhia mus rau sab tim hauv lawm. Kuv ntseeg tias Pov Thoj mos txwv tag thiab ne yom, ces kuv tua heev kawg ces Pov Thoj nws kuj thaiv kiag nws lub keo lawm thiab. Tab sis kuv kuj tua kiag Pov Thoj tawm kiag lub lum xu ni, ces Pov Thoj kuj tuag kiag rau ntawm cheeb tsam no lawm. Kuv ntseeg tias thaum Pov Thoj nws tuag lawm, tej zaum kuj yuav tsis muaj tus twg heev yuav kav los tawm tsam nrog rau kuv lawm thiab. Txawm hais tias muaj los tsuas Pov Thoj cov lwm tub rog lawm xwb, ces kuv tsis ntshai kiag li na ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Nyob rau cheeb tsam ntawm no peb pab pawg xob laim yog pab pawg uas muaj ceem thiab nrov kawg kiag li lawm ib tsoom phooj ywg, tsis muaj tus kav txav ti li. Pov Thoj tus lwm tub rog nyob rau sab tim no kuj tua kuv heev kawg kiag li thiab, tab sis nws kuj tua kuv tsis ua li cas kiag, vim kuv yog ib tug thawj tub rog uas tawv heev tsis muaj tus yuav tua tau kuv yooj yim. Ces Pov Thoj tus lwm tub rog los nws taub hau kuj tawg kiag rau sab tim no lawm thiab. Ces kuv tus kheej kiag los txog ntua rau qhov no kuv thiaj li npam kiag lub heev nraum no khiav kiag Pov Thoj lawv pab, tab sis lawv yeej ua tsis tau li cas rau kuv li, vim yog tias lawv twb mus nce tag rau saum ntuj lawm ib tsoom phooj ywg. Ces kuv yog tseem yog tus nyob rau sab hauv no tuav rawv rab phom AK thiab rab MP, ces tsis muaj tus kav txav ti kiag. Los txog ntua cheeb tsam ntawm no, ua li cas hauv tshaj tso kiag ib lub uas yog tso cov khoom noj khoom haus thiab tso cov ntxab tes rau peb cov tub rog uas tau mus tawm tsam no. Ces kuj tau hu cov yawg loj nqa phom tes tuaj tag nrho rau kuv lawm, ces tam sim no cov ntxab los kuj tawv kawg kiag li. Pov Thoj cov tub rog tab tom caij tsheb los txog tid, ces nkawd kuj nkag siab yuam kev nkawd sib tua, ces kuj tua tag kiag tau ib tug lawm thiab. Tam sim no tshuav Pov Thoj ib tug puj xwb, uas yog cov puj tub rog ntag. Ces kuv kuj foov lum heev kawg kiag mus, Pov Thoj tus puj tub rog ntawd tawm plaws sab tid taub hau tawg kiag, tshuav ib tug rau sab no tua heev kawg kiag thiab, tab sis kuj dag keo ceev kawg kiag li. Ces nws kuj siv cov tom txwv ua heev kawg kiag tab sis kuj tua tsis txog pem kuv, ces tseem tshuav ib tug lwm tub rog nyob rau sab tim saud tua heev kawg kiag li, los kuv kuj tsis ntshai kiag li thiab. Tam sim no kuv tus kheej ib leeg xwb yuav tua nrog Pov Thoj cov lwm tub rog coob npaum no, ces kuj yuav cug tes tsis tau thiab, kuv keo los kuj tag lawm. Yog li no kuv thiaj xav hais tias kuv mus khaws Pov Thoj tus lwm tub rog tag cov keo, ces kuv thiaj li yuav tau tau mus ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Nej ua lub siab ntuj ntev saib na yom, hais tias kuv yuav tawm tsam nyob rau tseem nraud ntawm no heev thiab tawv npaum li cas ib tsoom phooj ywg. Tam sim no kuv txog rau ntawm Pov Thoj nkawd qhov lub rooj thiab tus choj uas loj tshaj plaws zov nyas ntawd lawm, ces kuv kuj nce mus rau sab saud, kuj tsis muaj tub rog zov nyas kiag li thiab. Tab sis txog no cas muaj ib tug nyob rau sab tid zov nyas heev kawg kiag tua kuv heev kawg kiag ces tsis raug, kuv kuj tua nws taub hau tawg kiag rau sab tim no lawm thiab. Ces kuv tus kheej kiag tam sim no kuv kuj yog ib tug uas tawv kawg kiag li thiab, plaub hau los kuj cig nplaim taw lawm, kuv yeej tsis ntshai li ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Tam sim no yuav tsum pom tau ib tug lwm tub rog lawm xwb, ces kuv kuj nyob ntawm no rho tag nrho kuv cov phom uas kuv muaj coj los siv thiab khiav pov thawj dawb pab. Ces tam sim no kuv yog ib tug uas tawv kawg kiag nyob rau saum uas thim tseev xwb no. Nyob rau thim tseev xwb no nej puas nkag siab tias yog li cas? Vim yog thaum ntawd peb tau tawm tsam heev kawg kiag, ces thiaj li tau muab hu ua tias thim tseev xwb no yom. Peb kuj tau raws ram lub thim tseev no kuj tawg tag lawm, ces nkawd nyuam qhuav khu tau zoo no xwb, tau pov thawj nkawd pab tub rog ho tuaj tua peb rau ntawm no. Ces kuv thiaj li rov qab mus muab lawv ntsaig xws li qhov nej pom ne tsoom phooj ywg. Pov thawj tus lwm tub rog cas tsis pom li, tawm plaws qhov no cas tawm plaws qhov ntawd thiab, ces tua heev kawg kiag li. Kuv kuj rho kuv rab AK Zoom Xeev tua yam meem kawg kiag pov thawj tus lwm tub rog ntawd, ces kuv tua rab ib mas tas. Ces txog qhov no kuv thiaj lais lub lwm dam mus no ua cas pov thawj tus lwm tub rog tawm plaws tuaj kuv yuav luag tuag, tab sis kuv tawm plaws foom kuv rab MP ua rau nws yuav luag tuag thiab. Tawm plaws qhov no kuv tua cheb kawg kiag tawm plaws, pov thawj tus lwm tub rog tawm kiag xub nias ces nws kuj tuag kiag. Kuv taug kev tau mus lawm es peb mam li sib ntsib dua kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws.